No imestate jälle, kus mees istub, eks? Seekord siis ühe driftiauto roolis ja see on siis sellel hooajal esimest. Varsti hakkab, ütleme siis umbes kuu aja pärast hakkavad esimest sõidud ja kui te videot näete, võibolla on juba esimesed testid olnud. Aga seekord on mul siis üks BMW E92 BMW turbomootoriga. Ütleme siis turbomootor on see tehtud, muidugi ta on algselt vabalt hingav. Ja see on, auto on toodud eelmisel aastal Leedust ja suht viisakalt on ehitatud siia peale pandud Ecomasteri aju ja omanik käis siis tegelikult tegida ka eelmine aastaga veel mõned testid ja sõidud ja selleks aastaks siis sai mootor seppis sisu ja oli vaja teha üks siukene seade, mis siis jääks nii pea jalgu, samas oleks turvaline ja sõidaks pikalt, nii et nüüd on minu ülesanne siis ta panna käima ja flexible sensor sai muidugi pandud, eelmine aasta ta ei olnud, ta sõitis lihtsalt etanooliga ja nüüd siis panin ta juba bensiiniga käima, esimesed testid juba etanooliga tehtud, nii et vaatame, mis siit lõpuks tuleb. Edukas tünopäev, täiesti uskumatu. Vahelduseks ka midagi hästi, et no muidugi te ei tea, mis äpparused siin vahepeal on olnud, aga nendest teine kord. Praegu hetkel keskendume Bemmile, mis läheb kohe võistlema. Soov oli, tegelikult soov ei olnudki, oli soov, et saaks häälde. Seal olid tehtud eelnevad ka boosti nupp, et saad kaks erinevat boosti kasutada. Aga see low boost oli siis nii
jõuetu, et seda ei saanud isegi kasutada mitte. Ja kuna ennem oli originaal mootor seal vahel ja noh, see oli selgelt näha, et seda väänet on proovitud piirata ja siis teha jõud ülesse, et see seda mootorit säästa. Aga kuna nüüd on seppis sisu, siis mul olid vabad käed ja nii palju vabad käed, et võiks jääda sinna 550 hobuse kanti rattast ja siin tema on. Low boost 503, 640 newtonmeetrit ratast ja high boost 560 hobujõudu ja 717 newtonmeetrit ratast ja vaadaks seda kurvi. Kolme tonni juures on kõik olemas. Ja põhimõtteliselt piiräes on meil veel 650 ratast newtonit, nii et ole paha. Seda kassid ostaksid. Ja nüüd ma soovin edu siis auto omanikule ja näeme siis järgmisega juba järgmine nädal.